Ih jing ayŏng adơi anai đŭng hiăp tơlơi Jrai. Kơring či ƀuh sa ia la. Ơ, mơ̆ng ayŏng nong wa. Ƀuh ƀô̆ ƀuh lĕ ayŏng adơi. Plơi pla ană ƀôn ta. Anŭn yơh. Mơ̆ tơlơi kâo ră ruai, tơlơi met anŭn tơlơi ñu gah kơring tơlơi či ƀuh mơi ñu dŏ mơ̆ng tơlơi Jrai ta đưm. Biă mă anŭn yơh, ta anăm wơr ôh tơlơi čoh Jrai ta. Wơ̆t ta nao čar pă čar pă hiăp Jrai ta, čoh Jrai ta. Biă mă ñu dŏ. Ñu thi lu mơ̆n. Ñu dŏ tơlơi Jrai biă mă yơh, ayŏng adơi ah. Tui anŭn, kơnh dra ta đĭ ƀuh dơ̆ng tơlơi kâo hiăp đĭ, mơ̆ng tơlơi ñem brơi bĕ anŭn yơh tơlơi mơ̆ met anai dŏ. Anai rai ngui sang met sui rai čuă nguă rai ngui yơh. Kŭp tơl sang, tơl tring phek pơmăng. Ha čô ñu yơh dŏ kơ dŏ. Dŏ glaĭ ƀai Jrai ta mơ̆ng đưm anai, jing tha pơkŏn ƀu hmâo tah. Anai mă lơ̆m ta lĕ kă glaĭ dơ̆ng. Tơlơi adoh ñu. Djơ̆ mă glaĭ lui hŏ. Truh năm kĕ lĕ năm tơ ñu ƀai. Lĕ djơ̆ phung yŏng ñu dŏ plaih lĕ djơ̆ yah mơ̆n lĕ thoi trĕ ñu ngă lĕ. Ơ, ayŏng adơi rơmet ƀăn ta, tiăm yam rơkơi kâo lơ ƀơi. Hrơi anai mơi gŏp ta tơlơi sang đê ƀơi. Hrơi anai yơh mơi phang tơlơi Jrai. Hrơi anai yơh mơ̆n pheng pŏk amăng anai ƀơi. Ơ, pĕ lăng rơđơn sô mŭt. Ơ, ruai yơh met khŏm ră, ruai yơh hrơi anai. Mơ̆n pĕ lăng rơđơn sô hai. Ơ, ña yơh met khŏm tŏ ña yơh anai. Mơ̆n pĕ lăng rơđơn sô ba. Ơ, tơ hŏ yơh met na khŏm tơ hŏ yơh anai. Ơ, yơh kiăng sô rơ̆ng yơh. Ơ, gơ̆ met kiăng sô hŏ pra gơ̆ yơh anai. Ơ, mơ̆n kiăng rơ̆ ƀing na mơ̆n. Yơh rơmet na ƀăt tŏ tiăm hiam rơkơi kâo anai ƀơi. Yơh ƀĭt ê yơh hiam. Kăn mơi tơ hŏ anai či lua khăng khăt đai ƀing gơyut na mơi tơ hŏ anai ơ lơ ăt pran. Mơi tơ hŏ anai ơ lơ hơrian na tŏk đai ƀing gơyut na ơ djơ̆ djă. A yua ê gơ̆m lui bĕ hŏ ƀing gơyut met na mơ̆n mơi ngui met mơ̆n. Hă, met ƀăn tŏ tiăm hiam rơkơi kâo anai ƀơi. Ruă ŭt met khŏm ring biă yơh. Ruă teng met khŏm ruai biă yơh. Ruă kơi met khŏm klâo biă yơh. Drai đơi wa heng wê ƀing na mơ̆n na hrơi. Ơ, ba mơi čô nao anai wê hrơi anai. Kiao lăng biă mơ̆n. Ơ, đang kiao lăng biă mơ̆n hrơi anai. Krah đơi ñu yơp yơh pran tha. Ơ, krah đơi ñu yơh yơh pran rơ̆ đĕč anai. Krah đơi ñu ring wă na mơ̆n. Kiaŏ tui rơmet ană ƀăn tơ tiăm kâo anai ơi. Kiaŏ tui rơmet hiam rơkơi. Ơ hiăp ñu đŭng ƀai yơh hrơi anai. Ơ ruai ñu đŭng boh yơh hrơi anai. Ơ duah kiăng ƀing ta thâo yơh hrơi anai.